Abadlali beProteas basetyhini babonakalise iimpawu zokuzimisela ngelixa bebezilolonga. Abanye kwabadlali balwela indawo kweli qela njengoko befuna ukuba inxalenye yeli qela eliza kuthatha inxaxheba kwindebe yehlabathi ye-T20 kunyaka ozayo kweli lizwe. Abanye kubo baze ngobuso elizweni kwaye nabaqeqeshi bachulumancile ngendlela eli qela elizilolonga ngalo. Happy kakhulu oko sifikile apha siyakwazi ukutreyina sisebenza kakhulu neentombi zethu especially ezizana-under 19 sikwazi ukubabonisa ukuthi ukusebenza kanjani mawufika phezulu if you aspiring one day ukudlalela iSouth Africa Momentum Proteas ukuthi yini fanele nisebenze nayo ukusilungisela ukudlala pha and basibonisile ukuthi iability khona. Eli qela labethwa lizwe laseNgilane kumdlalo wosuku olunye ODIs ukutsho kwitumente yendebe yehlabathi ukuqala kwalo nyaka. It's good conditions in St George's Park. The sun is out today, which we didn't have the first couple of days, so very excited to be out and about and playing some matches. Look, I think it's been good. It's been a good few days. The weather didn't always play its part, but we kind of did what we could with what was handed to us. So the girls are happy, excited to be here. We have a lot of youngsters around the group since some of our big players are over in Australia. So the youngsters bring good energy. They bring a new outlook on life. So it's nice to have the youngsters around the camp. Eli qela liza kuphinda lizilolongele eMonti kwinyanga ezayo. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.